Tanü tekülem nung aser akümtsübo aliba Associate Pastor P. Tushi Pongen den farewell sentep sentong nung atener ajak dang Kibuba Yisu Khrista temeim salem metetdaktsür, aser iba sentong nung atentsü ajak kanga dang pelashishia agizüker. Talisam Yajang C Baptist Arogo nung Pastor aser Deacon anir, ano Yajang Fellowship Mokokchung, Yajang Union Mokokchung, aser tenzüker P. Tushi Pongener kinungertem, aser MTBCM nungi koika tena lir, nenok ajak kanga dang pela agizüker, nenok iba sentong nung atemba ajanga, iba sentong kanga dang Tsüngrem sentsüwang shidakja meraketdaktsür, iba asoshi nenok ajak dang kanga dang pelar. Tanü iba sentong tulu agitettsüsa Tsüngremi mapang tajung moatsüba asoshi, maneni asenoki pa nem tenüngsang agütsüdi, aser iba sentong ajanga Tsüngrem sentsüwang shidakja arogo asoshi, asenok ajak asoshi temoatsü tulu angutsü sarasadema iba sentong tenzükdi. Nüngdak kar metetdaktsür, January 24, aji taruba Deobar, asen arogo nung tenzükertem installation service alitsü, devotional sentep nung agitsü, aser iba sentong ya PB Fellowship nung dang alitsü. January 24 nüji asen arogo nung installation alitsü. January 30 aji Honibar, panaji department balala nung tenzükertem koika lir, ajak atema retreat sentong ka ayongzüka lir, mapang tatong nung kodang koma senteptsü itemji metetdaktsütsü, saka iba anogo asenok tenzükertem koika lir, tanga kecha appointment akok tashi meyanglui atar atentsü asoshi arogoi ajak dang kanga dang mepishir. Tanü iba sentep temer külen fellowship mapang tatsüka alitsü, aser iba fellowship nung atentsü pur shirnok dang shia lir, yimli bilema ken ata alitsü asoshi kanga dang mepishia metetdaktsür. Asenoki maneni Tsüngrem tenüng sanga, iba sentep tenzüka, Ken Züngdangba 30, ya tener külen lai zünga sarasademtsü Reverend Chuba Associate Pastor dang asüngdanga atar. Ken Züngdangba 30, sangang sangang, asenok ajak noktaker külemi Tsüngrem tenüng sanga tendi. Ne arishi tepeyong, na anema nokdaktsü akokba nisung kata malitsü. Ni Mosa den atenba ama ne den atentsü. Ni na tamakok maludaktsütsü, mesüra na sendoka meyutsütsü. Tashidang aser tasüidang, kechiaser ni par tsürabur nem agütsütsü asoshi koba nangzük, iba alima nai iba nübur nem semang amangdaktsütsü. Kü tenzüker Mosai ne dang melaba ozüng ajak benshia inyaktsüsa, tashi aser tasü dang kanga idang, na kongi sao tir waka takok angutsüsa iba ozüng nungi taji jeleni mesüra tapeleni temeyip. Kibubai na moajang aser neka liang. Kibubai pa tejak ne dak yalokjang aser ne dang yimli bilem sayuang. Kibuba tejak ne tsütsü meyipdakjang aser ne nem tesünep agüjang. Sarasademdi. Temeshi, temeshi, temeshi tematiba nung aliba, putu ajak nung kasa dang alisang Kibur Tsüngrem, tanü iba tesüngjem anogo tulu nung, ne chirtemi, ne dang sarasadema, yongya süta, ne leniba meshia aruba ama, atangji nung nai, iba arogo nung aliba, ne chirtem tulu tila ajak nem, taküm arishi anogo tajung moaja, onok asoshi, anogo rongnung anogo ka, nai shiteta moatsü, ne tenüng kanga dang asanger. Talisa, nai shiteta ayuba, ne tenzüker, sanüker, Pitoshi pungu aser par kibong asoshi, nai mezüja shimtetba anogo, nai alangzüktsüba anogo tulu asoshi, Kibuba, par kibong den longjemer onok ajaki, nenem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Küm 57 tashi, nai nungloktsüba wadang nung, tekong tenem tarok lenden balala nung, tatsük temokong talem balala ajurushia, santem den na tenzüka arudang, O Kibuba Tsüngrem, nai kü danga ne kapu nungi metsükdaktsü, ne sanüker aser kibong, ne taochi agi awa panger takok manunga ni aruba yong, tanü onok par kibong den takok tenem nung nokdaka lir. Hallelujah. Kibuba, nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Ne sanüker aser kibong, ano asüng nungi tenzüka, mapang tasen ka, yimya tasen ka nung liyonga aotsü. O kodaker taküm Tsüngrem, ne tenangzükba ama nai ano asüng nungi mera tasen nung jaja aodang, pa kongi sao tir wakasa na tena litsü, ne tenangzükba tulu kar, anungji pa taküm par kibong, talidang tasüita, tashiita, Kibuba, ano nai koba tensa nung koba mapa inyaktsü toktsüdir, ne kangkidak yangluker külem mapang ajak nung par taküm kibongi jaja aotettsüsa, Kibuba, nai tanü tashi koda lenani arogo, iba kasa tashi akaba Tsüngremi, ne chir kibong aniang ta onoki, amangbapur ajaki, ne tenüng nung sarasademtsür. Temeshi telusang tianglur Tsüngrem, ne arogoi ne tsüngdang sarasadema, koba sendonger nem, nai iba sentong agitettsüsa, onok nem mapang benarutsü nung, tang nungi tenzüker külen, mendeni anir külen Kibuba, sentong nung, koi ka, Kibuba tenüng teta ja lir. O Tanela Temeshi, na arung, aser nai ne chirtem shia semdangang. Shilem akirtem ajunga Kibuba ne tamaba tashi ai nung nai ajungketang. Aser iba sentong ajanga na dang tushitsü, onok Kibuba Tsüngrem na nungi temoatsü Oba, iba sentong ya asütsü. Talisa onok Kibuba, ne chirtem, tanela nung yasatsüra mena aliba mapang nung, ne sanüker ajanga, koba taküm o onok dangi benarudir, onok ajak ano ibaji ajanga, tanela taküm nung temoatsü tulu ngur, tanü iba anogo tulu iba sentong ya, ne nüngsang peridaktsüba sentong ka süteta, nai ne chirtem ajunga moajang ni ta, tang nungi tenzüker iba tekülem ajunga, kümtetdakba Yisu Khrista kübok nung bendang yuja, mepia sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Tang iba mapang nung, ter shilem aser tenla balala ajanga, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Sarasademdi. Temeshi ozü tiyanglur Tsüngrem, na takar Tsüngrem lir, aser iba maji nai yangluba meimchir shia nüngdak kechi ali item ajak metettsüang Tsüngrem na lir. Onok taküm nai mesür aser nai moatsür. Ne chirtem koi kati nai moatsüba nungi nenem ter shilem aser temoatsü tenlatem balala ne langbangi bena arutsür. Oba item ajak agizükang aser maneni tetenlar taküm moajang ta sarasademer. Ne temoatsütem onoki züngdangdang, ano koshi onok süngmangtsüsa nai moatsüra lir, aser Oba Tsüngrem, ne temeim taochi ajanga, onok tia tensa balala ajanga Oba ajak nung nai yaria arudagi. Adianu shir kibong nung tasüba agi menep, mangyim jashi nung alidang Oba nai akümlirtem alimaba ajak nung nai yaria tashi tasen agütsüba dang masü saka nai parnok anepaluba meteta ano akümlirtemi koba aser tenüng nung tenla ne langbangi bena arutsür, iba tenla Oba nai agizükang, aser akümlirtem nai maneni moajang ta sarasademer. Temeshi ozü tiyanglur Tsüngrem, ne arogo nung temeshi kimba kuli züng agir, mezüngbuba temoatsü tenlatem koba ne langbangi bena arutsür, nai par kibong ne sentsüwangshi asoshi lia aodang, nai mesang, tanela nüngdak, alishi nüngdak kecha li, item ajakji par kibong nem nai tapensaba sübutsü nai aniang ta sarasademer. Tsürabur küm 100 ajungba tepela tenla koba langbangi bener arutsür, item ajak agizükang, iba tenla ya dang masü saka arogo asoshi tsürabur nem nai anogo arishi talang ano nai moajang, la küm nung aser la tamang sarasadem nung ne arogo alitsüsa nai la taküma moajang ta sarasademer. Temeimba Oba Tsüngrem, nai sorkar tenzükba mapa nung arishi adoktsür, ani süngzük anogo tashi nai adianu taküm nem moatsüba asoshi tenüngsang tetushi agütsür, pa koba rongsen nguogo aser iba nungjagi ter shilem ne langbangi bener arutsüba item ajakji Oba nai agizükang, adianu sorkar mapa nungi ani süngzükaka, ne tenzükba mapa nung na asoshi ano maneni pa taküm aser par kibongi tenzüka liaotsü arishi talang moajang, sorkar mapa nung ani süngzüker ano pei kibong bendanga agüja wadang kechi tenzüka aotir item ajak nung ne temoatsü tenang ta sarasademer. Temeimba Oba Tsüngrem, yajang si arogo, onok den tanü iba sentong nung arogi lemsatepba dang masü saka ano koba tenla tulu bener arutsür, iba tenla asoshi pela agizüker maneni, yajang si arogo, nai ne yimli asoshi amshiba arogo ka südakjang aser maneni moajang ta sarasademer. Temeshi ozü tiyanglur Tsüngrem tenla kobasa ne langbangi bener arua toktsüogo, nai agizükang aser iba yajang ano ne yimli asoshi jentirena tanela jenti ania aru amshitettsü nai iba rongsen moatsüba dang külemi, tatenlar taküm nai anogoshia mesüa naba longni ta nenem dang tenüngsang agüja sarasademer item ajak Oba nai kodam ramjangsang. Amen. Mr. Pitoshi Bongan, Associate Pastor, asen arogo nung sanakba mapa küm aika tenzüka arur, anentsü kümsüka agi atong nungji tang pai asenok den salemo lemsateptsü. Kü temeim sanaker tajung, aser sentep sentongla lir. Aser idaki asen arogo nung amangba pur tajungtem, aser Yajangsi arogo nungi sanaker aser deacon, iba sentong nung atentsü koi ka arua lir, kanga dang pela Tsüngrem tenüng asanger, aser tanü iba anogo asen sanaker Reverend Bonan, aser deacon board-i tesüngmangtsü lenmang tajungji koba asütsü ta asamayanga bushidanger, angle ajak nung agi ya ajungtsü, aser iba yagi asenok peritsü ta aser Tsüngrem dang kanga sarasadema, ni aser ozü kibong Tsüngrem temoatsü ngutettsüsa tanü iba sentong tajung atongtsüba atema, asen sanaker aser deacon board dang ni kanga dang temulungjia pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Kü temeim amangba pur tajungtem, küm 27 tashi ni nenok den litettsüsa, nenoki ni aser ozü kibong anebaluba aser onok atema lenmang tajung aika sayua, nenok den Tsüngrem tenzüktsü yimli agütsüba ni kanga dang pelar. Ni sanaker mapai aitang asen tsürabur tajung Reverend Loin, pa sanaker liasü, aser ni January 9, 1994 nung installation agi. Aser külen liyonga arudang, asen arogoi kü nemsa tama aser tekeratiba minister license agütsü, ita ter nungbo ni license nguadok, aser arogo temzüng nungjibo küm anabo sa lir külenang agütsütsü ta liasü. Saka arogo awashi tajung agi, Tsüngrem tenzükba nung tenzükdaktsü kecha makai, tenzükdaktsütsü asoshi sübutsü tajung mezüngbuba sübutsübaji arogoi kü nem sübutsü, aji Tsüngrem taoji temeim ajanga lir. Ni Mokokchung Town Khrista arogoi arua tenzüktsübaji Nükjidong asem bener aru. Aser iba Nükjidong asemji mezüngbuba nung ni Hindu nunger tenla kidangi Laishiba bener ya sayutsüngitsü merang. Tanabubaji ni Muslim nunger tenla kidangi Laishiba bener yagi sarasademtsü ni merangdang. Aser ano Nepali Church, Hindu Church lir parnok ajakia aotsü merangdang. Lenmang angle aika nung agi ni merangdang. Aser ibaji mezüngbuba ni sanaker mapai yir assignment ji ibaji Tsüngrem nungi kü nem agütsüba liasü. Anungji ni kanga sarasadem, kodaser aji ataloktettsü ta sarasadema alidang, December 27, 1994 anepdang 10 bajir minute 8 wor külen, lendong tuluka atalok, aser ibaji ayatai anogoba to liasü. Tenla kidang injang kaloktsü, aser onoka tetsübu tatenten agi, asen tenlaki lapoka aliba, office lapoka aliba ja shibang ya aor ama liasü. Meimchir tenük agir bangtsü makok angashitsübaji tetsübutsü, aser parnok tenlaki dangi atutsü ta bilem onoki, saka kanga sarasadem, asen Reverend Loin anir, aser tenlakijibo kümzüka yu. Iba mapang nungji, Tsüngremi kü nem agütsüba mapa assignment to atalok. Kunda ana asem ka lir külen, ki arunger, nisung tasemang bener sener, aser shinga ola adoktsü makok ta aliba mapang, IRB aser NDB tem arogi, army mendok, aser nenok ajak tenla ki jagi tuang ta shi. Idangji ABAM nung alir parnok aika liasü, iba ground nungji, police point nungji mejanga liasü. Nisung ma nung ajemshir, carpet nung ajemshir, mi dang ajemshir, nisung dang nisung majar, armytemi. Ta yamaji alidang, kodang police temi yagi atutsü mela, kin ajak nübur to yagi atu. Aser, ni asen sanüker lo indang, ni sayutsüngidi ni ta asüngdang, pai sayutsüngyang ta sü. Anungji ni pulpit tur Nagamese agi ni sayutsüngi. Nenok Tsüngrem ajak tokjang Yisu dak amang, Yisui dang kümzüktsü, Yisu dak dang tekümtet lir, tanga tekülemba ajak tiyazü, Yisu dang shitakba lenmang ta ni Johan tapu 3 tokong 16 lapok sayutsüngi mesü. Ibaji Tsüngremi kü nem nungloktsüba mapa, atalokdaktsüba, Tsüngremi asadang kü nem benarutsüba mapang kaji liasü. Tanabubaji, koda ser, Longtrok nung, onok Aor apok ta asübaji breakthrough asütsü. Iba assignment ji Tsüngremi kü nem agütsü. Aser ibaji bener aru kü mulungjang nung. Aser ni asen Aor pungoner kidong den ni ka dang küma, parnok kechi inyaker ni aji inyak, parnok kongi aor ni ajaki ao, parnoki yariang ta asüba ajak nung ni asen Ao pungon kidong yararu. Aser külen ni parnok dang mapang ka nung, asen Aor pungon kidong, asenokbo obula tongpok kimong erbangi tudini ta ni parnok dang asüngdang. Parnoki tesamatsü pela agizük. Anungji 2015 May 13 nung onok Aoyim semer nungi atenshir, obula kimong bushia do, tsüla nung lung tuluka kakteta bener, obula sangkaba leniba ser, ibaji bener tuagi obula kimong nung azüng. Jungli yimti nunger dang onok atutsü, nenok sarasadema ta liang ta ashi, yimteni onok pela shisa agizük. Aser onoki tur, obula kimong nung iba lungji azünger. Tanü nungi Aor idaki apok ta ashiba oji onoki magir aser tanü nungi Laishiba nung kechi lir. Tsüngremi anüng aser lima yanglur külen, pa mesükba nung, na mesükba nung nisung yanglu ta asübaji, ozü Aori ibaji dang agizüker ta onoki sangdong agütsü. Ibaji Jungli yimti nung asenok tsüktaka aliba breakthrough asüba anogo ka, May 13, 2015 anogoji. Tsüngremi sentsüwangshia mapaji inyakdaktsü onoki ken kaket nungi ken pungu aden. Kü linük na meyong ta ashi. Ibai kübu lima ta. Ozü tenük agi na mungaka tekülem nung tanü na angur ta onoki ken aden. Aser mi tuluka aor liangmesen tokoktsü. Aser iba turu nem atudangji Tsüngremi tsünglu yok. Iba anogoji tesüngmetsü liasü. Aser yangji takok tulu ngur. Tanü nungi kübu kübu ketsü tonger, anüdok leni aru, aser iba ya pongtet, aser idaki onok nüji kümtsü. Anungji Aor asoshi university mezüngbubaji iba ya. Idaki kenden menü tenzük, idaki oshi poktetdaktsü, idaki sobaliba ajak poktetdaktsü, idaki tanü Aor kechi lir sübu sülemtsü jaya jago ajak idaki poktetdaktsü. Saka onokbo nai na mesükba nung yanglur yagi aniaru, anungji ne tenüng asanger ta onoki Taka mesüteper sarasademer, Junglu yimti nung aliba tesem ajak nungji sarasadema onok senera lo. Aji tanabuba takokji ashi liasü. Tsüngremi takokji tesamatsü balaka agütsü. Aser iba takok ajanga Tsüngremi kü nem agütsüba ni tembanga ni sadeker kümdaktsür külen iba mapaji inyaktsü agütsüba ni tanü tashi ni Tsüngrem dang kanga dang pelar. Anungji iba ama takok tulu nung ni Tsüngremi anitsübaji kanga dang ni pela bilemer. Temulung ayanger nenok toktsür aotsübaji aji meimchir. Saka temeim atianutem, alima nung senteper mesenshiba tekülem kong lir, senteper mesenshiba mungdang kong lir, senteper mesenshiba university aser education wadang aser Tsüngremer wadang, government wadang kechi nung lir. Asenok ajak senteperbo senji süsa. Anungji tanü ni aser ozü kibong, tanü takok nung Tsüngremi benarutsübaji, ni Tsüngrem dang kanga pelar, ozü kinungtsü, aser chirnur jala jabasodang, semchir semnur ajak dang ni kanga pelar. Kechiaser kü minister nung parnoki kanga yarigo, aser ozü kibong ajak külemi senteper tanü ya tonger. Aser ajak dak pelarago saka asen sanaker Reverend Bonan, ni pa dang kanga dang pelar. Kechiaser tanü iba tebur tenüng sentong ya, Tsüngremi pa den jembiba ajanga, pa ajanga ya renemtsüba lir. Iba ya sürbo tanabubajibo kotak nung dang tajungtibaji ajurutsü. Alima lungnabo tanü ajungba dak alaka, alima nungbo tajungji kecha balaka majurutsü ta ni bilemer. Iba dang temaba sentsüwangshi aser temoatsüji mali ta ni sükshir. Aser ni kanga dang kü temulungjang nung, iba Mokokchung Town Khrista Arogo jangar temba pela dang ni liko, aser Tsüngremi ni len aniko. Ya tashi pai ni ani aruba ni sentsüwangshi ajak agütsür. Kü metsüsür tenetji, Habakuk tapu 3 nung ashiba ama do, ozü kibongi süngjang tajung tanga Tsüngrem tenzükba nung melitetaka. Aser ali temu tajung nung saka mamatsü tajung agizüka mejemtetaka. Aser metsümena tajung süteta melitetaka. Tsüngremi mesütsüng tener ni tanü iba tenem nung nokdakdaktsübaji, iba takokba tenem nung ni toktsübaji ni kanga dang pelar. Aser tanaben ni ashir, iba Jungli yimti nung Tsüngrem tenüngsanga, onoki Laishiba nung kechi lir aji dang amanger ta declare asüba ji Satan ya metet südi, kümana lir külen, 2017 nung, June 21 nung, ni stroke asü, saka Tsüngrem tajungi, onok külem hospital nung amunger, timba ka süogo, onoki meteta ni ngua sa benerogo, saka Tsüngremi ni kanga dang meima kümzükba agi tanü idaki lir. Aser ni kodang Tsüngrem mapa dang tajung ka inyakdir temenen ya repranga tarji, ibaji pai revenge agiba südi ta ni bilemer. Anungji, item ajak asoshi arogo nunger sarasadem, ni timtem nung alidang Mokokchung Town Khrista Arogoi kenü second ka danga ozü kibong medoktsü yariba ni meteta lir, ozü kibongi meteta lir. Sarasademi, taolen ajak nung ni atema sarasademtsüba külem tenzükertemi, item ajak asoshi ni kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger. Jangar temaligo, aser senshidi asenok, aser konga ajurutepdir yangji asenoki Tsüngrem tenüng asangtsü, mapang tatsüka asoshi ni siwak nung ki ka nung atatsü, aser mapang tatsüka lir külen ni yimdaki alutsü. Ibaji kü tatembangbuba onük. Idaki kü nem ABAM-i agütsüba Mokokchung Town Khrista Arogo nung sanaker mapa inyaktsü asoshi license ka agüja lir. Aser iba license nung tzüsentsütsü, baptitsütsü, aser mungdang kübok arogo nung kechi shilemsa agütsüdir aji inyaktsü ta aser certificate ka renemer 1994 nung agütsü. Anungji iba certificate ni tanü asen sanaker nung miba agütsür. Iba den külemi tongten tsüyong nung amangba pur kibong 260 lir, aser membertem 583 lir. Item ajak den külemi sanaker ni mapa ya idang kü nem agütsüba arogo jabi, aser item ajak ya ni asen sanaker nung miba agütsür. Anungji asenok pila liaka kong koba anogo aser koba tesem nung asenok lidir, asenoki maneni sarasademtepa litsü. Tsüngremi iba arogo Mokokchung Town Khrista Arogo kotak madong tashi tamatiba jenjang nung nübur jenti kotak nung atenshia litepba arogo, aser alima nungbo iba arogo dak alaka tanga arogobo nai majurutsü. Alima nung arogo tajungtibaji Mokokchung Town Baptist Arogo lir. Anungji nai iba arogo dak sotba tejok, aser ngutba tejok, nisung kari iba arogo aibelena bilema lir bangla, ana tashi mait asütsü ibajibo. Anungji Tsüngremi Mokokchung Town Baptist Arogo sanakertem, deacon boardtem, aser nüburtem ajak moajang ta ni tanü iba Chizülim tenem nungi nenok moatsür. Tsüngremi moajang. Asen tesayur Pitoshi Salomo pela agizükdi, pa aser par kibongi arogo tenzüka aruba temoatsü jenti den, anema aliba taküm arishi talang pa aser par kibong nem moajang ni ta arogoi sarasademtsür. Asenok ajaki pa aser par kibong dang kanga dang pelar ta teka tashi agi madendi. Thank you, thank you. Tsüngremi moajang. Asen tesayur Yajangsi yim nungi lir, anungji tang iba mapang nung tepela o jembitsü Yajangsi Baptist Arogo nem mapang agütsür. Teti akümtsüba aliba temeim menden, kü tetushi sanaker, aser yangi iba Mokokchung Town kübok aliba ward balala nungi sanaker aser tenzüker tenzüklatemi anir amangba purtem koi naka yangi tanü ozü senso tajung sanaker Pitoshi pa farewell service nung atentsü asoshi arua lir. Tamasa Salomo metenzükdang, asen kümtetakba Yisu Khrista temeim salem den nenok ajak dangi, Yajangsi Arogo amangba pur ajak tenüng nung küm tasen salem bener arutsür. Tanü iba sentong nung aso tatsüka tepela o ka jembitsü asoshi sentong yanglurtemi Inoksemja ataba ya ozü arogo asoshi kanga dang maongka tulu ta sentong yanglurtem danga kangasa pelaba metetdaktsür. Laishiba Tenüngsang Ken tapu 133 tekong 1 ni azünger, ajiang atianutem, külemi telongjem nung alitsü koda tajung aser jangratemtsü. Tanü iba sentong nung, nenok rongnung arua noktaker tepela o ka jembitsü, tanü yangi atendena noktaker. Kechiaser onok town living masü, yimtsüng level. Nenok town nung alir angudang, onok atenteter. Süiteptsü asüng nenok dang aker. Kechiaser onok kanga dang yimtsüng level, backward nung ya aruba. Anungji iba town arogo tulu ka nung, yamai noktaker jembitsübaji tasa maiter, atendena bilemer, nenoki sarasademjang ni ta, oai ka masü, ojang ka ashitsü, aibaji kü temepi shiba. Suli süli lima. Küm tejeng ka süi temogo, tanü asenok, küm tasen tenzüker, anogo 17 buba nung, asenok tanü nokdaka lir. Küm tejen ka aor tasen ka arur. Yamaji ita, anogo, minute, ghonda, ka süitemli ketaki yaktadang arua melenli, ka süitemli ketaki yaktadang arua melenli ta asüba lima nung asenok alirji, ya kecha tesüngmangtsü mali ta asenoki angatetadang lir, aser metetadang lir. Mapang tetemsü ka nung, pei tushi sanüker ya shiba ama, küm 199, luagi sulang tatem nung luagi, yajang ta asübaji Aoli tatembang. Aiserbo kilometer ka mejungjungi Assam den onok aritsü süra lir. Nenok Mokokchung yimtiba nungi Aoli sanger tanela nung arangshidak longzük tajung. Kanga dang aküm taket, ozü sulang tatem nung lagi nübu tajung ashitet nenoki, tenük tebang saklok. Ya onok asoshi nüngdaker, ya onoki aginer ta nenoki bener aruagi, iba arogo nung küm 27 tashi ayur ni ta asübaji angashidang, ya kechi tesüngmangtsü Tsüngrem taochi ta bilemer. Aser yamaji pai nenoki sulang tatem nungi bener aruagi iba Mokokchung town arogo nung sanüker ayuba jagi, ya tanü yangi arua nokdaktsüba ya kechi tesüngmangtsü kolen nungi ta bilemdangra bangla, nenoki pa taküm, pa nübu yagi bener aruba jagi, Mokokchung town arogo aser Yajangsi arogo na tetsüngda nung apualaba ka liasü. Aser pai latsüba apu jagi, pa aruagi yangi tenük semba jagi, pai apu tajung latsü. Aser iba apu nungji, metsürmi, metsübui, tanü ozü Yajangsi arogo ta süidadang, iba apu ma nungji jaja aru. Ajiser tanü yangi nenok den tepela oka lemsateptsüsa, iba sentong jagi bener arutsü. Anungji kanga dang pelara, tenzüker shibai, Yajangsi arogo aser Mokokchung na tetsüngda nung apu tajung latsüogo. Tenzüker pei tushi, pa danga arogoi kanga dang pelaba, ibaji metetdaktsür. Aoni, küm 27 tashi, liyonga aru ta asüdangji, tatsük talem aika ajangshia arogo südi. Alima nung, meimchir taküm, kibong nung, taküm tsüsem yipru tasashi jenti lir. Itemji aika ajanga arogo südi. Saka, kenü anogo danga, Mokokchung arogoi par taküm aser par kibong, tanela aser alima shi takinüba nüngdakba ajak nung yatsüra metoktsü. Kenü anogo danga par kibong timtemdaktsü ni ta asüba, ozü nübur arogoi mangazük. Tajungtiba, tajungtiba nung par taküm aser par kibong arogoi anepalu aruba. O, küm 27. Aser na otsür aor yangi tsürabur aika mena litsü akok. Aser na aortemi mission tapu balala aika lapokjao. Tenzükertem ainaka, tazük tajem aji. Tenzükertem ainaka, maji majem, saka nüburtem dang ozü ayara koda, ozü maka koda tashi majung agi. Aolima tena aor, yamaji tenzüker aika, rishi kangshia tenzüka aruba. Tenüka kingogo. Parnok den salema ajangshia arogo. Parnok timtem lemsatepa ashidang, tangashidang angashi nung asüng nüksü yima angago ni. Saka tanü asen lenir tajung, Mokokchung arogoi, kena maka mait metoktsü. Kibong aser taküm nüngdak mapang shitak nung peritsü. Aser yamaji ania arur. Alima yimya asünung, ongmanglu süngru ta ajar onoki, nenoki koma ajar ni ashitsü makok. Mongsen nungi jembiang ser jembitsü. Saka Junglir yajang nungribo ongmanglu süngru ta ajar. Tanü lanua sensortem, ongmanglu süngru ama, koba ang agir koba ang maki, jangra temtsüka. Aki mapang nung, cluster pastor bo, koda onok mapang tashi adi, onok sülenbo jangra temtsüka dang atok yonga o. Onok mapang tashi, cluster pastor, British tang azüngbaji, kanga dang anünga punga liasü. Karbo atoktsü matoktsü takang. Saka tanü lanua sensor jenti, züngli züngerbo doctorate matong ta shia züngtsü ta ser, lanua sensor aina ka iba amaji, ongmanglu süngru amaji atoka lir. Anungji tanü tenzüker tajungi, tetsü tasu küma kia bensa tok nungji, joko lanula chirtem nung, jala jabaso semchi semnurtem nung, menden aitsülaba ta ser toktsür sülaba, aji kanga dang tima. Anungji arogoi, Mokokchung arogoi, kümbai nakaji aneba lua, timtema metokshi yari aruba asoshi, arogoi, yajangsi arogo, ajunga tenüng nung, kanga dang pelar ni, Mokokchung arogo dang ta asüba metetdaktsür. Ashiko asüngsür yanü, onok ama yimtsüng tila nung agi, yangi aroki tenzüktettsüsa, nübu tajung matoktsü akok. Saka nenoki mesentoki dang asüngsür yanü, ozü nübu tajung atokrabang, sempet tajung atokrabang, nenoki ayabo, yimna yimnu ta ajar na, yimna yimnu, tashi temetet makaba, rongsen makaba, aser item yabo yimtsüng tilar ta mesentoki dang, ozü nübu, ozü sempet tajung, ozü lima nungi atokba nüburja, neri mesenseni dang tenük yoka, ta petang peterbo, langerbo, agidaktsüner ni ta shisemer. Tatem nung, tanü pei tushi pungan, pai pa tenzükba menden tanü toktsü. Aser onoki aniarutsü, pa melena ano tenzüker shiba tajung arudir, Tsüngremi par taküm aser pa kibong moajang ta shisemer. Tenzüker tajung, ozü nübu tajung onoki aniaor. Shisadaka tongti kiser ka ama, Kibubar ki yanglulokba nung, pa taküm aser par kibong jagi, koba Tsüngremi tatembang nung miyagi tendangtsü, miyagi tendang dang murungsae anüngba tiang luluker ka asütsü asoshi, arogoi pa taküm aser par kibong dang ano maneni mepishir ni ta ajaki kawatemer. Tsüngremi tanga shia ajak moajang. Kanga pelar. Yajangsi Baptist Arogoi mesütetba tenzüker pei tushi, pa ajanga Mokokchung Town Baptist Arogobur kümaiga temoatsü jenti agi arogo, nenoki mesütet temoatsü onok agi. Anungji, Yajangsi Baptist Arogo dang Mokokchung Town Baptist Arogoi kanga dang pelar, Tsüngremi ner arogo moajang, nenok tepelao Tsüngrem tenüngsanga agizüker. Asen tenzüker, Pastor P. Tushi, pa tang ya Tongtenzüyong Fellowship nung teinyakdak lir, anungji temeja ken ka atentsü Tongtenzüyong Fellowship Choir nem mapang agütsür, iba sülen arogo nungi tepela o Mr. Saku Deacon pai agitsü. nung sempet renemja lir. Kibur asoshi inyakertem, tepela nung sempet angutsü, ya koda senti semang tulu. Alishi pila liaka, tanela nungbo telongjem ka, tamang nung sendaktepa, Yisu maru tashi lidi. Kotak nung sempet renemja lir, kibur asoshi inyakertem, tepela nung sempet angutsü, ya koda senti semang tulu. Idaki sanüker Pitoshi Pongen aser par kibong, tanü iba sentong nung atentsü asoshi tejaokertem ajak, aser temeimba Khrista nung amangba purtem, iba tesüngjem mapang tajung asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tamasa, ajak dangi asen Kibuba Yisu Khrista tenüng nung temeim salem den küm tasen salem bener arur. Tanü iba anogo tulu asen sanüker Pitoshi Pongen aser par kibongi ajangzüktet nung kangasa pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Tanü iba anogo nung asenok tepela o lemsatepba senshitsü koda tajung aser Tsüngrem tenüng asanger. Yajang lima, azüng tazüng, parnoki solang ta shiogo. Saka tanü azüng tazüng lima nung tsüma ali lenden den parnok kidangersa, tsümar tashi tawar putu jenti yingket mapa nung parnok liaruba, item nübur den parnok kidanger asü nungji, parnok par kidanger nungi shisa tajung, shisa liok tajung angu, shisa yingket tajung angu, aser yamaji nübur kidanger nungi shisa tajung ngua, par yajang lima nung sobaliba takang aser Tsüngrem metetba nübu tajung jenti adoka, Tsüngrem yimli nung akanga azütba arogo aser par lima Khristar nüküngketer tajung Pitoshi Pongen soteta, par lima sobaliba tajung Khrista yimsü nung akanga lunga azütba yimsü tajung nung parnoki asen sanüker Tsüngrem o nung sübutsür, shisa sayu o tajung agütsür, sobaliba nung tetangshi sayuteta, parnok agitsü melena, tanü idaki Ao temulung yimtiba Mokokchung lima nung, Mokokchung town arogo nung sanüker asütsü asoshi, nübu tajung yokba asoshi, kanga dang pelar, aser pa aser par kibong ajanga, tanü idaki, tanü Mokokchung Town Baptist Arogo kechi jenjang nung lir, parnok ni dang ashiba ama shisa tajung, aser Tsüngrem den awa jema inyakba yimli aketba mapa tajung agi, iba jenjang tashi ajungkettsüogo ta sanüker dang, aser par kibong dang, kangasa pelaba arogo tenüng nung lemsateper. Sanüker Pitoshi Pongen pa iba arogo nung Tsüngremer temeshi sabang nungi, tensa mapang tenabet, tsüngküm mongpu balala tenabet, Tsüngrem o sayuba agi, iba arogo nung, tanelar jenjang nung kanga dang ajungketa, tanü iba jenjang tongtetogo ni ta, ano iba denji külemi kibok sayu. Ani bilem mesasai, pei kidang pei mapa inyaktsü melena, ani bilem mesasai. Arogo nütsüng nübur kibok sayu nung, pai ajanga ajanga sayuda nung, tanü küm 27 abensa arudang, iba arogo nung tanelar nokinketer, Tsüngrem o nung takar, lanulaji aser tain, jenti adokdaktsü nung, sanüker kibong dang kangasa pelara, arogo mapa tong balala nung, committee balala nung, temeshi teyaba mapa den, ano mapa jenti lemzükja inyaka arudang, tang ashiba ama, parnok tsüma ali lenden, pei tenüksaker putusa jenti lia arur den, parnok shisa obang ajema tangazükba tajung aka nung, lenla ajak nung par tapensaba shisatsü agi, arogo mapa tong kecha nunga tamakok maludaktsü, bener aruba, arogo mapa ajak takok nung mesüdaktsüba asoshi kangasa pelaba metetdaktsür. Arogo iba lima nung arogo asünga pa yimten ka lir. Aser Khristar arogoji alima nung alir asünungshi, arogo yimten pangdak yimsüsüba maparen nunga alima nung alir asünungji kenu taret benshitsü mapang, koda masüba tensa mapang, lungren lungpang ajanga süidang, aser amang lenden ajanga süiba mapang, par shisatsü tajung agi lokti kolen yanga pateta moteti tangbanger aliba mapang, par shisatsü tajung tekara iba jagi lokti inti lenmang pateta, ileni adokang ni ta, ani mesüba amang tum nung tesangwa milen tsükloka nübur sangwadaktsüba anogotem aiben ajanga arogo. Item mapa tajung asoshi arogoi kangasa pelar. Arogo atena aor, lim arogotem nung lemzüktsüba mapatem inyaka arudang, aser lokti balala nung inyaka arudang, ano ABAM inungtsüba mapatem inyakdang, nenok shisa tajung agi wadangpang takok ngua jeta inyaktsülaba, lim arogotem nungi, tembar lokti balala nungi, konang nüngsang osang tajung angashia arogo. Item mapa tajung asoshi onoki kangasa pelar. Tsüngrem tenüng asanger. Aser yamaji nai daki tanelar wadang jeta inyaka arur külen, tanü alima nung alir asünungji Tsüngremer anogo aser mapang tonga arur. Iba sanükba mapa nungi ani süngka alitsü mapang atong nung, onoki ne mapa tajungtem züngdanga pela süda yoker, nai tongpangji kokogo, alizüngji tonga asemogo kangasa pelar. Sanükbai tongpang koka alizüng tongtetbaji temeim adianutem, pa kisüng agi masü ko. Pa sülen kinungtsü shiba, aser chirnurtem shirnok lir, parnok shisa obang medema, parnok ka ama küma longjema, kinungtsü anir, chirnurtemi nungitba agi yimer adianutemi shisa obang tajung agüja nungitba agi, ya tashi tongtetogo ta kinungtsü anir, chirnurtem ajak dang kangasa pelaba metetdaktsür. Ni temalen shisemba ama, Yajang Baptist Arogoi ozü sanüker, Ya tashi nenoki sayuteta, Tsüngrem o nung sübutsür, ner sobaliba tajung sübutettsür, ozü arogo nemang agütsü nungji, yajang Baptist arogo danga kangasa pelaba metetdaktsür, tepela salem tulu agütsür, Tsüngremi nenok moajang, ni Tsüngrem o nungi yamai azünger, Kibubai na moajang, aser ne ka liang, Kibubai pa tejak ne dak yalokjang, aser ne dang yimli bilem sayuang. Kibuba tejak ne tsütsü meyipdakjang, aser ne nem tesünep agüjang ta. Iba taküm o bener, ner kibong den tepela salem tulu agia pila yoker, ano kai sülen asen sanüker ajanga tepela salem tuluba bener arutsü, ibaji asenoki yongya atadi. Sanüker P. Tushi. Joko tanü iba wadang nungi sütia ker külen, asen arogo toktsür P. Tasüyimbo shia aotsü. Küm 27 tashi tenzüka aruba yari tepela sayudi asünunga aji aika sayutsüba lir, saka oda arogoi certificate ka renemja lir. Aser ibaji agütsür pai idaka yur koiben ibaji reprangdir, iba shiaji asen arogo nütsüng nüburtem ajak bilemtettsü iba tamang timla nung yangi certificate ka agütsütsü. Iba certificate nungi yamai zülua lir. Mokokchung Town Baptist Arogo Commendation Certificate. With profound gratitude and acknowledgement of the exemplary and devoted service rendered to the church as associate pastor from 20th December 1993 to 17 January 2021, the Mokokchung Town Baptist Arogo is presenting this commendation certificate to Mr. P. Tushi Pungen. May the Lord abundantly bless his selfless service. Date 17 January 2021. Ta ser, Pastor sign ser, iba ya agütsür, iba den külemi, arogoi tatembangbuba tepela salem envelope ka ajanga, iba jagi pa den salem lemsateptsü, anungji iba ya agizüktsü asoshi arutsü mepishir. Arogo nungi tepela o temejaken, item ajak asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Idaki asen tesayur P. Tushi aser par kibong asenoki teti ngua dang arogo, saka tanü ya farewell asen nungji parnok nokdaka atatsü aser tejakji asenoki ano ken jungjunga dang reprangtsü. Anungji tesayur kinungtsü Mrs. Bendangla aser par jabaso Tambusang David, David ya tang asen arogo nung mapangser teinyakdak lir, anungji tenati anir, tenu nungertem aser semchirtem ajak ken ano tesayur parnok ajak ken nokdaktsü mepishir. Tesülenji ken reprangtsü, yes, kanga junger. Okay. Kanga junger, Tsüngremi moajang. Tang iba mapang nung, asen sanaker, Reverend Ponen Longchar, Pastor, MTBA, pa ajanga asenok dangi Tsüngrem o bener arutsü. Yakümküm arogo general meeting nung, tongtibang telemtetba ka agia lir. Aser ibaji Mokokchung Town Baptist Arogo nung full time tenzükertem shirnoki küm 25, aser iba temaji küm 65, tasüba küm 65 tashi inyaktir, parnok nem pension agütsütsü ta lemteta lir. Aser idakji shirnok küm 25ji inyaker külen superannuation ajanga anendir, aser re-employ mesülir, tanga mapa nung oa ki employment mabushi lir, parnok nem agütsütsü. Anungji iba mapaji tang tenzüker shiba süti agir, pa dak nungi tenzüker, ano anünga aliba tenzükertem shirnoksa mapa nung süti agir anendir, küm 25 aser iba tema parnok nem iba pension ji agütsütsü asoshi lokti nem ibaji metetdaktsür. Idakji ano oda terms and condition kar lir, aser item ajakji shirnoki fulfill asür, parnoki angutsü. Pastor P. Tushi kena küm 27 tashi külemi lia tenzüka arogo. Pa dak sempet tajung aika dang lir. Aser item ajakji züngti asünunga mezüngmatsü asüdatsü, saka shisatsü aser sempet agi sünga aliba taküm. Anungji sempet lungnung P. Tushiji tila ka mezülokba dang ta asenoki aji angateti. Aiben pa nungi temoatsü anguba kaji, pai koiben noktaker sarasademer. Pa sarasademji ajanga kanga dang temoatsü angur. Sarasadem taküm taba dang masü, saka sarasadem nung nibo pa dang, na ya sarasadem nung champion aja. Aikati pai sarasademba ama, aji sarasademba mangashika. Anungji koba occasion nung südir sang, kobala tensa nung südir sang, kobala program nung südir sang, tapet sarasadembaji ka, saka meimlaba shisatsü benarua agi, item ajakji anoka sarasademdangji, tesüngmangtsüka ya kong nung yarur ta, kanga dang aji education agütsür, saka ano Tsüngrem den jembibaji, ibaji ajanga kanga dang temoatsü anguba. Anungji asen arogo nungi sarasadem nung champion ka aji aor. Aser shibai paji melentsü ta asübaji, aiben ibaji temulung nung bilema arur. Jepdak o jembitsübaji tesüngmangtsü tajung. Anungji radang 11th hour nung nai o ka shiang ta asür bangla, idangji noktaker tatishitsü ka dena bener arua agi, pai jembiba jagi, onok tenzükertema situation aika nung kanga dang pai cover up sa, mesüra bangla safe sa kümzüka pai jembiba aser iba jagi nüburtem temoatsü anguba. Tatemsa pai onok yakenüba to staff tem pa den külemi telongjem agiba mapang nung, lapu naro indang benaro agi onok den jembiba aser ibaji ajanga kanga dang lesson to anguba ibaji lemsateper. Kanga dang tasütait, mulungso, aser kechi mapa nung loktsüdir, odang aji hai, ma taji kenyongi makaidang, mapang ajak nung hai ta dang tenzükba taküm ka. Anungji Solomon nem agütsüba shisatsü to Tsüngremi pa nem agütsür, iba jagi onok kanga dang pelateba, aji jembiteba, külemi lemsateba inyaka arogo. Anungji aser ya mener ama, aser ano oda ochisa, pa dang ya onok staff-ibo Solomon ta saja aji arogo. Aser onoki na iba menden nungi anener oa aodang, iba tosa menungratsü, aser oda mapang mapang nung arua agi tenzükertem den aser arogoburtem den lemsateptsü asoshi onoki na nungi yimla atar. 1993 December, Tsüngremer tajaba Pastor P. Tushi aser par kibongi langzü angatet. Tsüngrem dang ma ta mashi pai iba mapa ya agizük. Küm 27 tashi, kanga dang nendaka inyaka arogo. Kü tashi nung masü, saka Tenüngsang Ken zülur-i, Tenüngsang Ken 101 tekong 16 nung ashia ama, ni Kibuba Tsüngrem tashi nung aotsü. Anungji iba tangatetba nung pai Kibuba tashi nung inyaka arogo. Peteri tsüngtsüker meshi 21 dang, hon aser taripi kü ket nung mali. Saka kü ket nung kechi aka, ni kechi aka, ni ibaji ne nem agütsüdi. Nazareth nunger Yisu tenüng nung noktakang ta ashiba medem, hon aser taripi mapen, saka pa dak koba liasü Yisu, Nazareth nunger Yisu, pai iba tenüng nungji nüburtem den Tsüngrem o shia, timtemba purtem, yirua lirtem, pai yariyonga inyaka arogo. Aser item tangatetba nungji, küm 27 tashi inyaka arudang, pa ajanga nüburtem jenti temoatsü ngua arogo. Taküm ya aini aor ka mesüka lir. Küm 27 tashi, anogo ka nungi anogo ka, ita ka nungi ita ka, jajayonga aodang, tamasa alizüng atongtsü asoshi arishibaji masü. Saka jajayonga aodang, lenmang nung yirua lirtem, zübu alepja, shidokja aleptsütsü, lawa lirtem mesütsü, jeba lir nüksü aidoktsütsü, timtema lir yaritsü. Iba tangatetba nung, pai nendaka dang, kanga dang bendanga agüja nendaka dang tenzüka arogo. Sepai nung, tongtibangsa army nung, obstacle course koba lir, idakji training agirtem, mezüng atongtsü asoshi aritepba masü, tangar ajak toktsür ajateta, oa mezüng jenjangji aser finishing line ji atongtsü asoshi aritepba masü. Saka kati ka yaritepba, külemi iba alizüng atongtsü asoshi training agiba metem. Yangi tenzüker P. Tushi, külem tenzükertem, tashi meti lula alidang pai ajung mesüogo. nütsüng nüburtem tensa tia balala ajanga aoba mapang nung pai yaria tenzüka arogo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Adangji, mezüng atongtsü asoshi dang ariteper ka asa asünungbo, iba jagi pei indang dang bilema ola. Saka külemi atongtsü asoshi nükjidong ka yur jajar asünungji, külem jajartem ajungaji anep alua yariyonga aoba taküm ka liasü. Kanga dang junga tenzük, aser kanga dang junga tanü iba tenzükba wadang, Tsüngremi atemzüka toktsüba, aser pa nem lateta agütsüba ibaji tembanga arur. Laishiba nung kanga dang junga tenzük, saka mejungi tembangba Saul chuba indang asenoki angur. Kanga dang junga tenzük, tom nung tetsükdaktsü ajuru, saka kanga dang junga tembangba David chuba indang asenoki angur. Mejungi tenzük, saka kanga dang junga tembangtetba Paul taküm Tasen Lai nungi asenoki angur. Adangji Tsüngrem tenzüker ka shilemji, junga tenzükbaji tenzüker külen aodang, nüken nüktsü, timtem tushi, tebilemtsü khuret, sensamasatsüba, mesüra bangla tatalaba, nüngsen pangsen, item ajakji ajanga aor. Christian ka taküm nung, timtem balalaji ajanga, item struggles temji ajanga aor. Saka item mapang ajak nung, Tsüngrem takaki ameter ani. Asen idang amet asünungbo, pei tashi yaridang ameterji, chiyok adoktsü, ani adoktsü. Saka Tsüngrem tashi agi, pa taka agi ameter külen, pa tashi nung anir aonungji, tanü tenzüker taküm temang nunga timtem ajurugo, tebilemtsü khuretema, arogo mapar nung memedangi, aiben tanela khuret bena arogo, aser tebilemtsü balala agi menepa arogo, saka junga tenzükba ama, junga temtet nung Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Adangji, adianutem, asenok ajak ya aini aor ka, journey ka aor mesüka lir. Asenok ajaki Christian taküm nung item ajungaji ajurutsü. Junga tenzükba, junga tenzüker, junga temtetba taküm asenok asütsübaji asen sarasadem aser tamang südi. Pauli Khrista Yisu nung temalen nungi Tsüngremer tajaba tajangzük alizüngji tongtettsü ni arishir ta shia lir. Tsüngremer tajaba tajangzük alizüngji tongtettsü ni arishir. 1992 küm Barcelona Olympic nung kanga dang nungtuku asemteper ka, külemi tasemteper, tetoktepertem denji asemtep tenzük. Kanga dang junga asemtep yonga aoba mapang, paji mezüng ser, pai mezüngbuba jenjangji angutsü ta repranga ataliba mapang ka nung, pa tetsüng nung timtem ka agi ajungmenang tongadok. Aser pa iba tashitsü aruba jagi, tejak ajak ashidena, tesüngmangtsü timtema alidang, laor noktaker külen asemdangtsü meranger ta asü. Aser iba ama mapang ka nung medical team-i stretcher bener aruki paji idakji mejangdaktsür joko tezüleni anir aotsü bilema parnok asemteba aruba mapang nung, lokti shirnoki repranga liasü. Iba rongnung jagi aso tulu ka telokji nungboker külen ait aser iba nisung jagi medical team shirnok stretcher dena bener arua liasü. Nenok ainshiang, nenok ainshiang, ta aser ainshidaktsür külen pai ashi. Jabaso külemi anati iba finishing line ji ajanga aotsü, na shisa tebulu. Anungji iba tebui jabaso timtema alibaji ngur külen apanget aser joka joka tanem tanem tanemi wor külen iba koba alizüng liasü ibaji tongteta ao. Adangji kodaker tebu Tsüngremi asen taküm ya mani nungbo, kodaker tebu Tsüngremi yangi külem tenzüker shiba tanü mapa nungi südi agir, pa apangeter anir mao asa sünungbo, tanü iba anogo ya metongtetla. Kechiyong alima nung meimchir ka dang asünungji, tapu aika asenok nisung ajaki ajanga aor, aser iba ama mapang ka nung tebu Tsüngremi anir ao, tonga aoba ama, tanü iba alizüng tongtet nungji Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Pauli Timothy dangi züluba shiti nung, ni rara tajungji rarago, ni alizüng tonga asemogo, ni tamangji yuogo. Adangji, rara tajung meraratettsüsa, temulung makaya kümtsü situation asenoki ajururgo. Tenük agi manguba tashi ka den asenok rarateper lir. Iba tongpang nung asenok noktaka lir. Alizüng metongtettsüsa, asemteper ka sa asüyonga, alima tashi balala jagi, temenen tashi balala jagi, asenok atsüzüka focus nungjagi bener out, piladaktsütsü asoshi inyaktsü meranger. Aji dang masü, saka tamang meyutettsüsa, tatendangba alima nung sünga dang lirgo. Saka Pauli tasü eteta Timothy dang ashiba ama, tanü tenzükeri rara tajungji rarago, alizüng tonga asemogo, tamangji yuogo, Tsüngrem tenüng sangdi. Tejen lai nung, Kaleb dak tanela balaka ali nung ta shia lir. Kaleb dak tanela balaka ali nung, Tsüngrem tanela ali nung, tasü eteta Tsüngremi nangzükba limai ai. Aser Tsüngremi nangzükba lima nung senmang amangtsü asoshi parnok alinük lemsaba mapang nung, küm nung kanga dang tain kümer, küm 15 asüba mapang nung pai yamai ashi. Anungji Kibuba iba anogo nung ashiba ama, iba tenem linük kü nem agüjang. Kechiaser idakji Anakim nunger aser yimti tulutem jara agi atsübanga koda liasü. Aji nai iba anogo nungto angashiogo, Kibubai jembiba ama kü den atentsü, aser ni parnok aritoktsü akok. Tanü yangi küm 65, tasüba küm 65 tonger külen, iba tenzükba wadang nungi, full time service nungi, Mokokchung Town Baptist Arogo nung anener. Saka Kaleb dak tanela balaka koba liasü, iba tanela tashi nung, ano wadang tuluba taküm alitashi, Tsüngremi kübok iba lima nung arishi adoktsüdir, ano wadang tuluba, tanela wadang tuluba inyaka aotsü, iba tangatetba nung, iba tashi nung jajang mano ta asüba ibaji shisemer. Yohusuai nüburtem ajak atenshia yutsür külen tayongzükba agütsüba, ni aser ozü kibongibo Kibubaji sa tenzüktsü adangji pastoral, full-time pastoral ministry nung tanü süti agir. Saka kinungtsü den chirnurtem senteper külen ano Kibubaji sa tenzüktsü iba tangatetba nung ner kibong ano jajang mano ta asüba ayongzüker. Tenüngsang Ken 91 tekong 4 nung, pa züng agi na awabangtsü, aser pa shikang kübok nai jenoktsü, pa ochiba jung aser jungkok ama lir. Kibubai ashir, koba lenmangi na aotsü, aji ne dang sayutsü. Ni na anüktsü, aser sayu o ashitsü. Kechiaser na aolen ajak nung kümzüktsüsa pai kotak tenyar nem ozüng agütsütsü. Lung nung ne tetsüng metsüa lir ta parnoki na parnok ket nung ajungtsü. Lipok 24 nung, Kibuba shiba tsüngdang ni teti jajar, pai pei tenyar ne den yoktsü, aser ne lenmang azük arudaktsütsü, aser takok agütsütsü. Tanü iba tenzükba wadang nungi süti agir anendang, Kibuba shiba tsüngdang na teti aser ner kibong teti jajar, pai kotak tenyar yoktsü, ner lenmang ajak nung azük aru agütsütsü, aser takok agütsütsü. Anungji iba Tsüngrem o bener ner kibong iba tenzükba wadang nungi süti agir aotsü asoshi ibaji lemsateper, Tsüngremi tenzüker pei tushi aser par kibong maneni moajang. Sanagari ashiba ama asen tesayur pei tushi, pa dak sempet aika dang keta lir, aser talisa onok full-time staff item temoatsüji kanga dang akia arogo. Iba asoshi pa dang maneni kanga dang pelar, item sempet ya bener tashi itshir, ano Tsüngrem maneni tenzüka oang ni ta sanagari ashiba nungji sema shisemer. Asenok iba sentong Tsüngrem temoatsü ma nung anir arogo, Tsüngrem o tulu asoshi asen sanaker dang kanga dang peladi, Tsüngremi pa taküm, par kibong, aser Pastor pei tushi, aser par kibong, ano arogo nung tenzükertem aser arogoburtem ano tejaoker koi ka lir, Tsüngremi asenok ajak moajang ni ta asenok sarasadem südi. Tatem nung külemi ken ka tentsü, ken züngdangba 276, iba ya tener külen tatem sarasadem Mr. P. Tushi Pongen, Associate Pastor, pa dang asüngdanga atar. 276. Asenok ajak noktaker Tsüngrem tenüng sanga sarasadema iba ken tendi. Tesüngmangtsü Mokokchung Town Baptist Arogo aser nübur dang meimba Aochiba Tsüngrem. Tanü idaki Mokokchung Town nung aliba arogotem aser atianutem koika külemi longjema iba metemsüba na kilir aser kibong nem farewell agütsütsü sentong tajung yangluba nai tetenzük nungi tatem tashi yamai ania aruba atema kanga dang pela Yisu ne tenüng asanger. Iba lima nungbo oba ajuruteper senshibaji teti alitsü. Saka nai onok nem alima ka yangluja lir. Johan tapu 14 nung koba nai talidak renemtsü, ibajibo kodanga mesenshiba talidak longjemtsü. Iba tamang nung yimla tanü onok senshia litsü. Tsüngrem, nai iba arogo ne tashi ain madak teti tokjang. Alima temenen matsüngdang, kodanga surrender masüba arogo. Hon temeja agi yangluba foundation, iba arogo lidakjang. Sanaker, Reverend Bonen aser külem sanakertem, aser toklang tenzükertem, deacon board, aser nütsüngtem, koika idaki lir. Iba arogo nung lidaktsüba asoshi kanga tenüngsanga. Tsüngrem, hon atudak ka lir ta Yob kaket 28 nung shia lir, aser ano temuludaka lir ta asüba arogoji ibai lir. Tatudak aser temuludak ajak iba arogo nung mulutettsü, tesüngmangtsü arogo tajung ka nai anang kübok yangar toktsüba atema ne tenüng asanger. Anungji nai maja tashi iba arogo tanela wadang nung, tzüyim nung oba rong tulu senzüba amai iba arogo tanela wadang nung yatatsü nai maneni moajangma, na kodak tesangao yalokjang. Aser na leniba taka teti iba arogo madak lidakjang. Arishirtem lir külen, onok dang senshiba ya, liyonga aodang, kari iba lima yakta toktsütsü, kari tesülen toktsütsü. Aji sakasa Kibuba Yisu, ne tsüngtsüngdang dang onok ajurutepba shi, ka danga oba, na nungi pila tanga nung majuruteptsü. Nai yariang mano Kibuba Yisu. Arishi anogo talang moatsüba dang külemi anogo shinüngdang nai iba arogo nai lenania agüjang. Aser kodaker milendong amang sangwa metitem tsükloka dang ayuba milendong akaba arogoji. Aser milendong nung milen shidak yutetba arogoji iba ya südakjang ni ta mepishir. Tanü koika arogo balala nung agi, sanakertem aser tiyartepertem arua kidaki atener, item arogotema nai moajang. Aser tang onok sentong ajak tembang aru nungji aser sanakeri moatsür külen, iba kidang nungi senshia lidi, senshia liakasa, kodak nung tanaben majurutep tashi, Tebu temeim, Yisu Khrista taochi temeshi tanela, tawabangba aser leniba, tang aser teti onok den tena litsü mepishia. Tetenzük nungi tatem tashi nai onok lenaniba ne dang kanga dang pelar ta tenüngsanga, ne ka nung ni item santem ajak bendanga moaja sarasademer oba ne mulungsang. Amen.